Keroka, Ibaacho kia Mokama, Ebara ya Nyantura gonya Masibi ekona, chipara echi mpaka echi twansete, na ebinto kera ensemo ya Gusii Gusii engima. Epara ya Keroka koba expanded mpaka Kisii, ebinto amagenderero amange, agateba ng'a ndio ninkore ki? Nimoganyete gose moganyeti? Eh? Gatiga Baria naende moche gwarwanererete abagusii monyu buna naende nimbatebie ayande, abana egesaku, abana bande bataraisana bararae egesaku, lakini babwate omo omonwa bwobo bw'obogenki. Rero insa kogenda gusii, onye koruete Nyaribari ogende Nyamira, nabo okonyora ng'a omonyaribari nosuguki ekiagera moche gwekora nabo omwaka oyomo. Sokoro yane agachaka eprogram ya Kuwait. Njachi gotabokana, njachi goikerana, omosike matiang'i agataka konyaikerania, njaikeranie. Ekero nacha omwaka oyo oyomo nacha, inaretera chisukuru chia seito Nyamira County, bono chisukuru chigwagachwa sitini na nane, chibesa 1.9 billion. Abana aba baminto bamanya kominyoka ng'a kanga machogu nabaete chitenda, nabo bagochia gotebia Omonene ng'a machogu tatoeti tenda, rusia macho. Bono onye nkore obokururumia kanga tindi kobwatigwa, nonya bakora ebitina baria batano, machogu bono tindi tindi buya tindi eri, machogu moroche ningosegete. Lakini gaki mbasorore abanto baminto ba Nyaribari. Naende monyigwe, ekiagera inche n'Omokristo otari kong'ainereria. Iga nka, iga nka abanyaribari, totatwareti omosimamo, nyaribari nebe? Nyaribari toisa koba enchera tore, abanyaribari komoranche, ntokonyara ntokoba. Ekegusii, nonya ekero omogaka are korwa omochie rero amang'ana aria nasire ase engencho y'obokristo, omonto onde gocha kobua ng'a tiga oyo abwate lakini abana, ng'ai are korwa? Eh? Inyomba. Bono abanto baminto ba Nyaribari Chache, abanto baminto ba Nyaribari Chache baria babake moramwesumiwa, mogende moake esabu. Ntokorete abanto bakaruete gose ng'ai, rero ekero omorusito ogoteba ngochia togochia, naende nabo bagototebia ng'a gochia abwo ntori gochia. Gaki ntwanche? Abanto baminto ba Gusii ntwanche? Omonto oria chikura irenge Abaindi barababwate? Abaarabu chikura irenge ababwate? Abanto baito gaki totige amang'ana ng'a nokoegwa chibesa, nokoegwa amasitoma ya goaka ekura. Kiagera eri nero bono yatobekire koba amachara, omwakani one, onye nomonyari bw'abaikaranste aria ase abaisia baria batano, riria bagoteba ng'a nusu macho, onye nomonyari bw'aria omanyinga anyaribari, ngoita barenge? Ngoita barenge? Bono amakosa nayaito, twabeka abanto bakoirana goita oborai, bakoirana bagoita egusii. Enchera bare korama matiang'eririo are ekerogo, Baria baria baria, naende mwarorire mbaase tikomorama? Baria baria baria, gaki richiibu mobwate? Mobwate richiibu? Richiibu ndiri eri? Ng'ai tokobatoma? Abanto baria ng'ai tokobatoma? Mwanchire koba egento ekemo? Obobisi bwa kabere. Inche naende tindi kobatebia ngoteba mogaso igoro, iga Nyaribari. Omwana naretete narenge iga Nyaribari gose Nakuru amegete? Tari Nakuru? Tari moche gotebetie abanto bamwabo ng'a mwae chiku? Nyaanga tari esokoro yane? Bamwimbi mbarengeo? Babundari mbarengeo? Bonsi mbarenge? Omwana oyo ekero abwate ekiina, omonto omorwerete emilioni eyemo, ning'o? Tari mochegu oyo oteneina? Gaki emilioni monyemanyete? Emilioni eyemo tari inche namorwerete? Ekagera ekiina abwate akarusi akarusigwa ime. Korwa aroro, riria togokora ekampeini ngotebia abanto bamae chikura, naende agacha ng'a ing'e mia mbili, nonya orenge echama eng'ao naende nainche kinde eyende, nkamoa. Mwancha momoigwete nomonto omuya omobende? Lakini ere nabe egasi, okoimoka katindete saa tisa ya usiku orikere epuresenti ng'a rusia machogu. Mwaigure amang'ana?